Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къызыл Покун элни джамагъаты толу ремонт этилип джангыртылгъан межгитни ичинде биринчи джума намазны къылдыла. Суу тюбюнде айланнган атом кемени командири, 30 джылны къралыбызны чеклерин сакълагъан Алботланы Мурат туугъан джуртуна келип кетди. Тауладан къарла ириген бла къалмай, кючлю джангурла джаууп, Къобан суу къобуп, Ташкёпюр элни кёпюрюн алгъанды. Сабийле джайгъы каникулларын школ лагерледе солугъан да этип, окъугъан да этип, зауукълу ашырадыла. Гитче Къарачай районну Къызыл Покун элинде эртте заманладан ишленнген межгитни мекямын джангыртып, уллу къууанч этдиле. Анда Халкешланы Зумрат да болгъанды. Гитче Къарачай районну Къызыл Покун эли кюнден-кюннге ёсе барады. Аны себепли элни ичинде кърал дараджада адамлагъа керекли мекямла бардыла. Сёз ючюн, медицина болушлукъ берген медицина пункт, школ. Аланы арасында алгъаракъ джыллада ишленнген межгитге быйыл деменгили ремонт этилинип, Аллахха къуллукъ этерге таплыкъла болурча къурагъандыла. Элни арасында орун алгъан межгитге заманны излемине кёре хар неси да тап джарашхан ремонт этилгенди. Бу къууанчха Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи, республиканы министерствосу бла парламентинден къонакъла, районну администрациясыны башчысы келген эдиле. Джангы джарашдырылгъан мекямны ичине кирип, биринчи джума намазны къылдыла. Мындан уллу къууанч джокъду муслиман адамгъа, элде, шахарда. Бу аллай бир къууанчыбызны бириди. Сора аны ючюн быллай джерледе эшитсек, кёрсек, билсек, келебиз, биргелерине къууанабыз, къурманлыкъларын да ашайбыз, дуа-тилек да этебиз да кетебиз. Аллах кюч-къарыу берсин ма бу межгитни ишлегенлеге. Алгъаракъда да, былайгъа биринчи башлагъанларында келип тура эдим. Ол сагъатда бир тюрлю эди. Бу сагъатда башха тюрлю болгъанды. Ма ол кючню, къарыуну тас этмейин, мындан ары да адамланы да кёп этип межгитде. Адам кёп болса, дуа-тилек этилинсе, сора ол къабыл болады. Аны ючюн деп айтып кюрешебиз, кёп адам келигиз деп. Аллах къабыл этсин этилген дуаланы, тилеклени. Быллай къууанчларыбыз да кёп болсун мындан ары да. Джамагъатха Аллаху Тагъала насыбы бла, игилиги бла къарап турады. Мындан ары да алай барырча Аллах насып берсин. Башха тёгерегибизде бола тургъан джерледе къыйынлыкъланы кёрсенг, Аллах сакъласын деп дуа-тилек этип тура эдиле къартларыбыз. Ма аланы дуалары да, тилеклери да къабыл болуп, ма бу кюнлеге джетгенбиз. Мындан ары да алай барырча Аллах насып берсин. Бу джумушну уллу магъанасы болгъаннга санайды Къарачай-Черкес Республиканы басма бла миллет политикасыны министрини заместители Хубийланы Ислам. Энди кесигиз билгенигизча, ма мен бу ишде ишлегенли бек кёп межгит ачылды. Энди хазна къалмагъанды, ма мен ол ачылгъан межгитлеге бармай. Хар джерде, билгенигизча, къууанч болады. Ол къуру элни къууанчы болмайды, болгъан республикабызны къууанчыды. Быллай межгитле не къадар кёп ачылсала, не къадар кёп адам джюрюсе ол межгитлеге, ол къадар миллетибиз да билимли боллукъду, таза боллукъду и иманлы боллукъду деп келеди мени кёлюме. Межгитлени кёп болгъанындан сора да аны ичи толгъаны керекди. Ма бюгюн муфтий да айтды, кесигиз эшитгенигизча, толургъа керекди. Ма бу ёсюп келген джаш тёлюге бир да магъаналы затды. Бюгюн кюнде межгитге барса, ол сабий терсеймез деп мени келеди кёлюме. Къарачайда сёз барды, джашлыкъдан джазылгъан ташда джазылгъанчады дейди, къартлыкъда джазылгъан да къумда джазылгъанчады дейди. Сора ол джашлыкъдан юреннген затын сабий, ол затны ёмюрюне джетеди, сора кесинден ызындан келгенлеге да юретип барады. Сабийликден юренирге керек хар затны да. Сора медресени да ол себепден бек да уллу магъанасы. Районуна джан аурутхан районну башчысы Байрамукъланы Рамазан этилген джумушха къууаннганын билдирди. Бюгюн кюнде саулай районда эл джокъду, немеси болмагъан, межгити болмагъан. 15 школ, 15 межгит. Сёз ючюн, къралны бир заманларын кесибиз да кёргенбиз биз. Мен джашагъан элде бир къарт бар эди. Ол да Къумуш элни межгитине бара эди. Бизни къралда бюгюн кюнде бу тынчлыкъны, бу игиликни билирге керекди. Бюгюн кюнде быллай рахатлыкъ, тынчлыкъ болгъанына къууаныргъа да керекди, шукур эте билирге керекди. Бу биринчи, ма бу Исмаил хаджи да айтды, баня болгъан. Къайдам, эски неме болуп, аны къыйырчыгъында дыгалас эте. Сёз ючюн, ма бу элден чыкъгъанла кёбюсю кеслеринден джашла, сау болсун, Аллахдан къайтсын, джыйылып, эл джамагъат кеслери кючлери бла этгенле. Сёз ючюн, бу, ма имам да айтды, межгит ишлегенде къалай сууаплыгъы болгъанын да, былагъа келген адамла ариу халиге, тюз иннетге юренелле да. Андан сора да, сёз ючюн, бу элчикге къой, бек уллу элге да бу джетерча, муну ичи толу болса да, бек аламатды. Сау болсунла, Аллахдан къайтсын барысына да, бек къууандым, джаратдым, ариу этилген. Бу сагъатда республиканы хар элинде, шахарында да межгитле ишленнгендиле. Къарт да, джаш да ары барып, Аллахха къуллукъ этерге мадарлары барды. Апендилик этгеним былайда кёп болмайды, бир 3 джыл болады. Андан ары окъургъа кетерим аллы бла 6 джылны этгенем апендилик дагъыда. Ол заманлада, 90-чы джыллада. Андан къайтып келгенимден сора бир 3 джыл бола болур. Мени кесими джылымдагъыла бусагъатда кёбюсю келген, энди джаш адамла да барла. Къартларыбыз, Аллах джандетли этсин, кетгенле кёбюсю. Бир юч-тёрт къарт къалгъан элде. Гитче элчикди да бу эл. Сора бир юч-тёрт адам къалгъан. А так къартла джокъдула. Аллах джандетли этсин барын да. Джюрюйле, джаш адамла джюрюйле, джюрюйле. Энди кёп деп артыкъ кёплюк джокъду, но джюрюйле. Къызыл Покун, башха тюрлю атын айтсакъ, Мыхал элде адамла джерчилик, малчылыкъ бла кюрешип, тюз урунуп джашайдыла. Бюгюн Къызыл Покун элде 867 адам джашайды. Межгитибиз, ма кесигиз кёресиз, Аллахны болушлугъу бла адамла кючлю къарадыла, болушдула. Бюгюн кюн уллу къууанч этебиз, къурманлыкъ этебиз джангы межгитде. Андан сора да ма бизде битип бошап, республиканы башчысыны кючю бла, районну башчысыны кючю бла да битип бошап, ачыллыгъын сакълап тургъан врачебный ФАП-ыбыз барды. 14-й джылда газ келгенди. Бусагъатда газыбыз барды. Школда да, администрацияда да, элни да 80 проценти уже газ бла, отундан, кёмюрден кетип, газ бла пользоваться этебиз. Хар не аллына барады, Аллахха шукур. Газ тартхан заманда орамларыбыз бир кесекчик аманыракъ болгъан эди да, государственный программагъа кирип, опять-таки Минстрой, там, республиканы башчысы, хаман да къайтарып айтып турмайым, но республиканы башчысы, командасы, аланы болушлугъу бла да 980 метров джангы асфальт, эки слой салыннганды. Единственный, ма спортзал джокъду. Не элде, не школда ма бусагъатда спортзал джокъду. Керекли джерлеге джазабыз, тюбейбиз. Анда да огъай деп да айтылмагъан, иш аллына барады. Ислам динине мындан ары да ёсюп келген джаш тёлюге юретирча, аланы иннетлерин кирсиз этерча, элни ичинде бу межгитни уллу магъанасы барды. Адамланы бирикдиреди, араларында шохлукъну да туудурады. Халкёчлени Зумрат, Бердиланы Расул, Гитче Къарачай районундан джангылыкъла. Халкъыбызны белгили уланы, 30 джылны уллу тенгизлени суу тюбюнде джюзюп айланнган атом кемени командири Алботланы Шамилни джашы Мурат Санкт-Петербургдан туугъан джуртуна келип, къарнашларына, эгечлерине тюбеп, къуллугъуна къайтханды. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Бютеу джашауун аскер тенгиз флотда къуллукъ этерге берген, 80 джылгъа джууукълашханында да аскер къуллугъун къоймай, джаш тёлюню окъутхан, билим берген къарачай джаш Алботланы Шамилни джашы Мурат Санкт-Петербургдан къарнашларына, джууукъларына, тенглерине тансыкъ болуп, туугъан джуртуна келгенди. Аны аллына къарап, джууукъ-тенг джыйылып, къурманлыкъ этип тюбегендиле. Муратны тёгерегине джыйылып, хапар сорадыла, тансыкъларын да аладыла. Ол курсант болса юретгенди. Былай элге келдинг, Ташкёпюрню кёпюрюнден юйге дери джаяу кел, дей эди. Ол эшикде олтуруп тургъан къартны, быланы, тиширыу, эр кишини барын къолларын тутуп кел деп, деген, алай юретгенди атам. Вот. Второе, келгенден сора биринчи кюн, вот, кече къалдыкъ, эртемдесинде бютеу ол ауушханланы барына да къабырлагъа барып эм алгъа. Андан сора ауушханлары болса, мен келип кетгенден сора, джылны ичинде, мен келейим. Аланы барына къайгъы сёз бер, дей эди. Кимни болса къоша эди биргеме, сора мен къайгъы сёз берип чыгъа эдим. Алботланы Мурат 1942 джыл Ташкёпюрде туугъанды. Атасы Шамил Уллу Ата джурт къазауатны аллындан башлап, ахырына дери немец фашистле бла къазауат этип, уллу хорламны келтирирге кесини юлюшюн къошханды. Мурат да атасыча туугъан джуртун сакъларгъа излейди. Орта школну бошагъандан сора кесине Ата джурт сакълаучу усталыкъны сайлап, Баку шахарда аскер-тенгиз училищеге киреди. Служить этген сагъатда да, так-то, айта элле, бу джукъдан къоркъа билмеген адам. Къалгъан командирле тенгиз чайпалып башлагъанлай, неме этген, причин таба элле, чтоб тенгизге бармазча. А мен тамадагъа айтайым, мен барайым, ала барма эсе дейим да. Кетейим, ата эдик мени кемени, сууну башында баргъан сагъатда. Энишге джиберип, кесинг къарагъан вершиналагъа, мийикликлеге джетер ючюн, кесинги ата джуртунгу, къралынгы бек сюерге керексе. Ол училищени 1966 джыл тауусхандан сора Санкт-Петербург шахарда къуллугъун бардырады. Акъыллы, тири джашны суу тюбюнде джюзген атом кемеге къуллукъ этерге джибередиле. 30 джылны суу тюбюнде айланнган кемеде къуллугъун бардыргъан алай тынч тюлдю. Алай болса да, таулу джаш Алботланы Мурат кесини джуртун бек сюйгенин билдиргенди. Не къыйын болумдан да къоркъмай алгъа баргъанды. Бюгюн Алботланы Мурат Санкт-Петербургда джашайды. Биз анга кючлю саулукъ, эсенлик теджейбиз, ишинде да джетишимле излейбиз. Халкечлени Зумрат, Диналаны Алла, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Хочешь получить качественное образование? Поступай правильно. Поступай в ПГУ. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное бельё, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон: 8 938 030 30 50. Инстаграм: «Жасмин Элит Текстиль 09». «Ластерика». Удивительное эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса: 2 96 58. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулусу башланаякъ. Абаза район акыт Кварпнла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны её установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Быйыл хар кюн сайын джангурла джауб, республиканы ичинде эллени суу алыб, халеклик салды. Озгъан кюнледе Ташкёпюр элини кёпюрюн да суу алды, бир адам да ачыды. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Озгъан джангурла кючлю джауб, эртде заманладан бери сюелиб тургъан Ташкёпюр элни кёпюрюн суу алгъанды. Алгъаны бла къалгъан эди да, алайтын машинасы бла ётюб баргъан джашны, Чагъарланы Алимни да суугъа кетгенди. Джандетли болсун, ауушханды. Эки джанын къая болгъан арасын суу ашаб, тешиб, джол салгъанны юсюне кёпюр ишлениб, кёб джылланы чарпыусуз адамла, ауур, уллу транспорт ётюб тургъанлыкъгъа джукъ болмаучан эди. Алай а джазыу алай болур эди. Къобуб келген Къобан суу уллу хата салгъанды. Кёпюрню къыйырларын ашаб, джолну юсюне салыныб тургъан цемент ташланы юсюнден тюшюргенди. Аны бла бирге кёпюрню бир джаны да тюшгенди Къобаннга. Быллай къыйын болум 2002 джылда да богъан эди. Алай а суу алыб кеталмагъан эди кёпюрню. Бу иш кече болгъаны себебли кёбле ачыргъа да боллукъ эдиле, МЧС-ни къуллукъчулары болмаса. Школгъа баргъа излеген эдик да, кёпюр тюшюп тура эди эртденбла. Айтыуларына кёре, сагъат 3-де тюшген дейле кёпюрню къыйыры. А буквально 3-4 кюн муну алгъа келип, былайда сирелип, нёгерим да, мен да тюбюне къарап, немеге, агъачлагъа, затха къобуп келген сагъатында. Алай кетгенбиз. Ма былай джангур джаугъан деп турсакъ, тюбюнде кусогу, къаяны кусогу оюлгъан болур. Къыш бузлап теберед да, трескаться этген этеди. Сора аны бла опорасы къарыусуз болуп, аны бла оюлгъанды. Жалко, Аллах рахмат этсин. Неме, сабийни да алай болгъанына. Не этериксе, Аллахдан келген затха. Сакъ болсунла бусагъатда. Къайда джюрюселе да миллет къарап, ашыкъмайын, къарап тёгерекге. Кёпюр болсун, къалай болсун, любой джерде тау болсун. Ариу, аккуратно. Аллах саулукъ берсин. Табигъатны кючю уллуду. Быллай суу алгъан джерле, элле, шахарла башха джерледе да бардыла. Къуру бизни джерледе болуп къалмай, бютеу дунияны башында джашагъан къраллада да суула къобуп, джангурла джаууп, эллени, шахарланы аладыла. Тауладан, къарладан, кёкледен эрип келген къулакъ суула Къобаннга къошулуп, суу уллу богъанды. Тюбеген джеринде тереклени тамырларын да къобарады. Уллу ташланы тюплерин джууп тебиндиреди. Бюгюн тау джоллада джюрюген транспорт сакъ болургъа керекди. Былайтын Хурзукга, Учкуланнга баргъанда тохтагъанды. Джол энди Мара аягъы бла, Сарытюз эл бла келеди. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Черкесск шахарны 8-чи номерли орта школунда биринчи классдан башлап тёртюнчюге дери сохталарына солуу лагерь ачылып, сабийлени каникулларында ашхы сабур чамадырла къорагъандыла. Бу сюжетибиз аны юсюнденди. Черкесск шахарны 8-чи номерли орта школунда сабийле джайгъы каникулларында ашхы солуйдула. Гитче сабийле биринчиден башлап тёртюнчю классха дери хар кюн сайын бери келип, мында солуу кюнлерин аш-суудан башлайдыла. Андан сора эшикге чыгъып, тизилип, эртденден ингирге дери не затла ишлериклерин, къайры барып солурукъларын, не затла ойнарыкъларын, барысын да айтхан этелле. Класс башчыла, воспитателле айтып, алагъа билдиредиле. Биз былайда арбазда ойнай тургъан къызчыкъла бла танышабыз. Ала Къочхарланы Самира бла Кипкеланы Луизадыла. Биз былайда ойнай тургъан къызчыкъла бла танышабыз, атыгъызны, тукъумугъузну бир айтсагъыз. Кочкарова Самира. Кипкены Луиза. Самира, былайда къалай ойнайсыз, не этесиз лагерде? Биз киногъа барабыз, къызчыкъла бла ойнайбыз, топ ойнайбыз, бассейннге барабыз. Игимиди мында? Хо. А сиз а не ашайсыз? Биз футболну играть этебиз, бассейннге чюрюйбюз, киногъа барабыз, къызчыкъла бла мен классда, это, ойнайма. Татлы шорла ашаймысыз, къаллайчыкъла ашайсыз? Биз котлет бла пюре ашайбыз. А кёгетле зат а? Биз ашайбыз чайны, компотну, хлеб, масло бла, пюре бла, супну, котлет бла пюре бла. Биз игиди мында, игиди мында, былайда. Бек игиди мында, юйге барыбызгъа келмейди. Быйыл джыл пандемия ауругъа да къарамайын, сабийле саулукъларын бузмазгъа, аланы саулукъларын айнытыуну юсю бла кёб иш этерге джетишелле. Аны юсюнден айтады школну директору Гогов Азамат да. Ежегодно получают отдых. Вот, в приоритетном порядке, в первую очередь, записываем детей, которые к малоимущим относятся, опекаемые, которые... Школда бютеу да 1000-ге джууукъ сабий окъуйду. Эки сменде окъуйдула. Къыйын болса да, сабийлени билимлерин ёсдюрюуде хар бир устаз да кесини уллу къыйынын салыб окъутады. Быйыл ма сабийлеге солуу лагерь ачханбыз. Юч кере ашайдыла, ингирде уа юйлерине кетедиле. Хар нелери да хакъсызды. 130-дан аслам сабий былайда солуйду. Сабийлеге воспитателле, устазла Элкъанланы Светлана бла Джаттоланы Мадина эс бёлюб къарайдыла. Лагерни башчысы Баранукова Саида школда окъутхан класс башчылары да хар не ишлерине да эс бёлюб, къайгъырыб турадыла. Мадина, атала, анала не айтадыла, къалай бергенле сабийлерин? Огъай, къууаныб келтирелле сабийлерин. Келсе, сабийле кетерге излемейин, энтда бир кесекчик турайыкъ деб неме этелле, но мардабыз 2 сагъат бла джарымгъа дери чынтда. 2 сагъат бла джарымда сабийле чачылалла. Аха. А не ашатасыз? Къалайды быланы немелери? Ашатханнга иги ашаталла. Первый, второй берелле. Къайдам, компот, кёгет берелле. Помидор, огурчадан салатчыкъ этелле. Кёб зат, кёб тюрлю зат бла ашаталла. Сабийле къууаныб туралла, къайдам. А ауругъан зат боламыды? А врач зат келеди? Медсестрабыз зат да барды, къайдам, а так ауругъан болмагъанды. Уллу къыйналыб, ауруб, сабий юйде къалгъан. Просто амалсыз ары-бери кетиб келалмай къалгъанла болалла, а, ну, аллайла да аздыла. Мени группамда 28 сабий барды. Ала бла День республикиге чыгъыб, площадьда тепсеб, сабийле къууанч болуб келдик, ойнадыкъ, неме этдик. Къалгъан кюнледе да, къайдам, кимине бассейнге барабыз. Ма бюгюн биз бассейнге барлыкъбыз. Тюнене библиотекагъа баргъан эдик. Анал кюнде да башха библиотекагъа баргъан эдик. Кюн сайын бирер джерге джюрюб, бирер интерес, хар затха сабийле юрениб, эшитиб, кёрюб, келселе хапар айтыб. Атала, анала бек разыдыла, бек сюйюб келтирелле сабийлерин бизге. Къайдам, хар ата-ана келгенде сау болугъуз деб къууанадыла. Сабийле юйге келселе, ауузлары джабылмайды, хапар айталла лагерден деб, хапар айтадыла. Сабийлени бир къаууму бюгюн суратла саладыла. Конкурсла боладыла. Алагъа хазырланадыла. Биз школну ичине кириб, сабийле дерследеча болмайын, эркин класслада сурат салгъанларына къарадыкъ. Кеслери да ыразыдыла, атала, анала да ыразыдыла сабийлери былай солугъанларына. Цоцаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Озгъан ыйыкъда транспортну чарпыуларындан сакълауну юсю бла къуллукъларын бардыргъан ГАИ-ни байрам кюню болду. Андан юсюнден бу сюжетибизни айтабыз. Джыл сайын да июлну 3-сюнде ГАИ къуллукъда ишлегенлени байрам кюнлерин белгилейдиле. Быйыл къалгъан джылладан эсе башхады. Не ючюн десенг, къуллукъгъа 85 джыл толду. Полицияны бу бёлюмюнде къуллукъларын бардыргъан джашланы ишлери къыйынды. Алай болса да, джоллада чарпыусузлукъну сакълауда алчылыкъны тутхан адамланы атларын махтау бла айтдыла. Бизни Къарачай-Черкесияда ГИБДД-да да ишлеген къуллукъну адамларын джыйыб, МВД-ны министри Мельниченко Александр алгъышлады. Главная цель — это предупреждение случаев гибели людей на дорогах. И, собственно говоря, с этой целью создавалась государственная автомобильная инспекция, как предшественник сегодня ГИБДД. Впервые была создана в структуре министерства государственная инспекция. То есть это вопрос государственной важности, государственного значения. Я хотел бы выразить особую признательность ветеранам, которые посвятили свою жизнь работе в этой службе. И заверить, что ваш опыт и профессиональные знания и навыки для нас очень важны. И преемственность очень важна. И хотел бы сказать, что профессия автоинспектора всегда была связана и с риском, и с переработкой, и со сложностями, и с нагрузками. Я хотел бы пожелать в этот день, ваш профессиональный праздник, всему личному составу, ветеранам подразделений, членам ваших семей, родным, близким, крепкого здоровья, профессиональных успехов и личного благополучия и счастья. Андан сора кёб джылланы чарпыусуз ишлеген инспекторлагъа махтау грамотала бла саугъала бердиле. Джоллада чарпыусузлукъну сакълагъан ГИБДД-ни къуллукъчулары байрамларында 34 адамгъа саугъала бердиле. МВД-ни министри Мельниченко Александр алчыланы юлгюге тута, джыйылгъанланы алгъышлады эмда ишлеринде джетишимле теджеди. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Энтда ингирде 17 сагъатда боллукъ бериулюбюзге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Быйыл июль айны ал кюнлери джангурлу болсала да, хауа джылыды. Орта тергеу бла республиканы ичинде кюндюз 22-25 градусха дери кёлтюрюллюкдю. Кече уа 16-18 градус болады. Тау районлада джангурла джауарыкъдыла. Хауа кюндюз 18-20 градус, кече да 14-16 градусха дери тюшеди. Черкесск шахарда бюгюн тамблада хауа болум игиди. Кюн булутлу болса да, 24-28 градус джылылыкъ барды. Кечелери да 16-17 градусха дери джетедиле. Джауарыкъ тюлдю. Бюгюнлюкде бола тургъан кюн амаллада таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.